Hello, good morning. Ke jotonon te waisa phung kaham hangka ang tini phaipikha norong je samani je syllabus kaham ke buji hani samani na angka ang try khainai kisa explain khainai ni ajaga norong ba bahairong jangna nai nai di kisa video hangkai hindi to thanglai na kisa explain nai legena hangke sang tabuk phailega syllabus o hangke sang tabuk nailini o jaga bo tam tong ke poila no norong no sairwana norong ni syllabus ungkha saita pato khagjak do ke o jaga o part A tongo part B part C and part D ke sang poila ni pato tam tong na legana kisa phadi ke o jaga o tongo general intelligence and designing na ke omo busuk koita question na o jaga o ikonorong no goima khana 15 ta question number of question hani sijak oro 15 ta question nai ke omoni marks number busuk mana ke norong o jaga 15 ta question no 30 number manai mane no ekta question no norong 2 number ke manai do ke omoni time duration to 1 ghonta norong jotono saimana ke second part of haline jeng oro second part ke part B omonka general knowledge covering state national and international events and general awareness ke omo ke general knowledge bu khobjak tongo plus o jaga no norong ni current affairs bu ngai do o jaga sejak tongo covering state national and international events mane no je rajyo tei o sini national je choli tongmani obo jotono tei international ni bo phainai ke abo norong current affairs bo khobjangnai o jaga bo ke GK bo khobjangnai te o jaga bo general awareness bo tongo mane ketal tam je ketal je choli mani je ingmani tabogrom di economics rok phanangkha aborok joto o jaga bo khobjago do omo koita question nangnai omo bo 15 ta question nangnai ke oro number manai norong 30 mane omo bo ekta question no 2 number khe manai do norong ke oro 15 dugani 30 sangkhwa ke omo bo time same no ke part C o phaline sing o jaga o ke elementary mathematics omo ke onko o jaga o busuk question tongnai iko number of questions ke o jaga o 10 ta question tongnai do ke marks ke norong o jaga manai iko maximum marks ke 20 mane 10 ta question no 20 manai mane ekta question norong 2 number ke manunai mane 10 duguni 20 ke tabok phaline sing part D o tongo tam manai di english o jaga o slash roi ne hindi haine slash roi bengali eba kheba kok brok comprehension omon koboma borok no kisa confusing nang sairi sibana o jaga o je english hindi bengali kok borok ne rejak kre oro comprehension but o jaga norong ekta duita tinta chaita language norong jaba kaisa select khaimano do comprehension no ga omoni iko number of questions angkha busuk 5 mane 5 ta question no norong busuk number manai maximum marks busuk angkha o jaga bo 5 mane 5 ta question no 5 number no manai mane ekta question ek khe manai do ke norong o jaga bo kono confusion da tong piko norong jodi no confusion tong hangka please ano comment khai sadi gangkai omo oje part A part B part C and part D milogone norong ni busuk gonta manai joto milogoi norong o jaga bo 1 hour mane 1 gonta bo o 4ta subject mane o 4ta part o je 4ta subject tongmone omo norong 1 gonta by complete ma khainai exam do gangka o jaga bo ang tabok sabana koita question ang kanga total o je ekta duita tinta chaita tongmane o chaita subject norong ni koita question ang number of question hani sungo chawdo rong ke 45 ta question sangnai joto milogoi ke marks angke o jaga sejak tongo maximum marks omo pura milogoi marks busuk manai 85 marks okay oro total marks manai norong 85 marks to question tongnai 45 ta kang te oisa hanya repeat khai sapirana oro general intelligence and reasoning go norong 15 ta question no 30 number manai ekta question no norong 2 number khe manai do same te kaisa general knowledge and general awareness norong 15 ta question manai oro bo 30 number manai mane ekta question no norong 2 number khe manai oro bo same no poilani hai okay third number of phane sing elementary mathematics omong to onko oro 10 ta question no norong busuk number manai 20 mane 10 duguni 20 omo bo ekta question norong 2 khe manai okay
te kaisa part tongo omo hungkai comprehension o chaita language norong jaba kaisa choice khai rimano porikha puru norong abo select khaina di norong english bai dari nai na hindi bai dari nai na bengali bai nai na kokborok bai nai ge norong oro 5 ta question manai o 5 ta question norong 1 number ke mang hangkai 5 মানে 5 ni 5 ke 5 সংনাইতা oro 5 no manai norong ke omongka tini ni syllabus norong যদি no bujiya tong hangkai please ano comment khai sadi ang to মানে ani jesung mansa ang try khai ka norong no explain khainani ga norong o chaita part ni bisingi singi norong bo jaga o bisi week abo please norong comments khai sadi hangkai ang try khaine abno solve khainani ang last to tewaisa sari piran do o je chaita part tongmani omo jotono ekdino no exam nai gabo ko jaga sejak tongo 1 hour 1 ghonta time manai o chaita subject ni bagoi norong confused tang di 1 ghonta no time manai do gabo norong ni thani se time bahai ke cover khane norong dati question no solve khane nai di 1 ghonta ni bisinge o chaita part o je chaita subject norong 1 ghonta ni bisinge complete ma khainai